Yalou e lau e lou e, talofa, talofa, talofa. Ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa si ou atunuu pele. I lenei foi taeao liugalua o le tatou mafutaga, ia, o lenei ua tatou i ai i le aso 4 o le masina lenei o Novema 2021, aso tofi i totonu o Niu Sila nei. Ioe. E i ai le talitonuga, ia, o lo o faapena foi le savaliga ma le folauga a le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu e le gata i totonu o Samoa, ia, ae faapena i Ausetalia ma nisi atunuu o le lalolagi o lo o faapea ona tatou laina tutusa i le aso ma le taimi, se i vagana ai ia le malo tele o Meleke i lou talitonuga, ia, o lea o lo o faapea ona muamua pea ia tulaga o le faitauina o aso i totonu o Niu Sila nei ma Samoa, Ausetalia, ia aemaise foi le Vasa Pasefika. Ia, a o lo o faapena ona mulimulitai mai ai pea ia le faitauina o aso i le paia ma le mamalu o outou Samoa i totonu o le Malo tele o Meleke. Ae lenei itula o le aso Samoa e lou atunuu pele, ia, e fiafia foi la outou auauna lenei. Papalii ma lana polokalame faatampoua ae le polago, ia, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu ia te oe le atunuu e pele ia Papalii. Ioe. Talitonu la outou auauna, ia, o lo o faapena ona maualuga pea le aoina o le masina i le soifua folau. O oe le Samoa i so o se tafa o le lalolagi, aemaise le tapuaiga mamana i fanua i nai o tatou tuaa ma matua, paia i le aufaigaluega totofi a le Atua seia oo lava i si ou pito itiiti o alo ma fanau, aemaise le ta faigamalo i totonu o Samoa. A e ioe la outou auauna, ia, o lo o faapena ona i ai le agalelei ma le taitaitama a le Atua o lo tatou Tama, le Atua le faavae o oe le Samoa, i lou soifua, i lo outou soifua folau, ia, i lenei foi aso, lea ua mafai ai, ia, ona tatou toe faafesagai, ia, se i maimoa mai foi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, matamata atu la outou auauna, ia, tulaga lava e pei ona i ai le tatou polokalame faifai pea, ia, ua lava le agaga ma le faamaoni o le fatu o Papalii e faapea ona tautua upu pea ia te oe Samoa, pe tele, pe itiiti, ae ou te logologo Puialii i lau tapuaiga i totonu o maota ma laoa, aemaise, ia, o so o se vaipanoa o lo o faapena ona e maua mai ai, ia, le leo faatauvaa o la outou auauna lenei. Ioe. Foi la le viiga i le Atua, ia, o lenei ua tatou fale i maota nei i tulaga e pei ona masani ai i tatou faletoso Samoa e, a, se maeu, e maeu lo outou taupati i lou atunuu pele, faafetai le folau, faafetai le pale, faafetai i lau tapuaiga oe Samoa o lou atunuu pele, ia, ua maua ai foi ia lagona ma mafaufauga o lenei aso. Ia, e faapena ona avatu i lau tapuaiga mamana ma lau faafogafoga tapuai i lou atunuu pele, ia, i ni motugaafa ma ni motugamanatu o Papalii ma lana polokalame faifai pea, lele o lo o tautua ai oe, oe le Samoa e pele i lou fatu. Ioe. O a mai le folauga Samoa i lou atunuu pele i lenei foi taeao liugalua o le ta faigamalaga? Ou te talitonu o lo o faapena ona manuia ia fuafuaga fai uma a le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ioe. Malo le galulue, malo le saili malo, malo le finafinau i le tagata ma lana e fai, ia, aua lava ia lou tofi, ia ma sou faasinomaga i tulaga aua le atinaeina o aiga, le tausiga o fanau, ia aemaise foi o afioaga ma nuu. Le talalelei a le Atua i so o se ekalesia ma so o se fatafaitaulaga o lo o faapea ona tatou punonou ai, ia mo le Atua ma lona finagalo. Ae a? Ae a lo ta sao Samoa e? I le ta faigamalo i Samoa, ioe, e le toe tau faamatalaina. E papalii ia te oe le Samoa aitaumalele i itu e fa o le lalolagi. Lo outou maau ma lo outou milomilosia. Ioe. I lo outou agalelei tulai. O la outou ma la'u foi maatogi, ia, i tulaga ua lava le atinaeina o si o ta atunuu o Samoa e pele i outou finagalo, pele foi i le loto ma le fatu o Papalii lenei. Ioe. Ia, lenei itula o le aso, usi lau faafofoga. Ioe. O le autu o mafaufauga ma le lauga faatamapaua e pei lava ona ou taua Samoa i se laina ua ou tusia, ma ua ou faaupuina ai le tulaga, ia, e pei ona teena ai e le susuga ia Tuisamau le fetalaiga ia Maulolo Tavita, o le ua avea ma fua taumolimoli a le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia aua foi i le faiga filifiliga laiti o lo o loma nei o le ta atunuu i le aso 26 o le masina lenei i le itumalo o Sagaga 2, aemaise o le afioaga o Afega. I le aso ananafi Samoa e sa faapena ona faataunuuina ai ia le feiloaiga a Tuilaepa ma le HRPP aemaise lo latou sui faaolioli i totonu o le afioaga ma le nuu. Ae ina ua oo atu ia le au faasalalau ma le au tusitala e molimauina ina ia faapea ona latou faasalalauina ma logologo puialii le paia ma le mamalu o Samoa i le galuega faatusitala, a o i ua i ai le autu o lo ta lauga ina ua teena ma le taliaina e le susuga ia Tuisamau po o le fetalaiga ia Maulolo ia le sui o le nusipepa e tasi i totonu o le ta atunuu le Samoa Observer. Ioe. O le fesili, aisea? E ioe Papalii i lea tulaga Samoa e, o se vaaiga tufanua, tulou le gagana i lau faafogafogaaga. O se uiga le migao. Ioe. Ae o se tu faailoga tagata ma faailoga lanu, ia i tulaga lava e pei ona i ai ia le galuega faatusitala ma le galuega faasalalau, aua laga e ao ona latou logoina ma faasalalauina i so o se mea e faapena ona tupu ma o le a tutupu nei ma le lumanai, ia aua le nofo silafia e le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. O le a tele i ai se faamatalaga Papalii mulimuli mai, ia, i lau faafogafogaaga Samoa i lou atunuu pele, i le autu o le lauga faatamapaua i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. Ioe. Ae ou te fia tautala Samoa e ma lau tapuaiga i lenei itula o le aso i le ta mafutaga i tulaga o lo o faapea ona faagasolo ai pea ia polokalame fai ma fuafuaga fai a lau faigamalo ua maea ona e totofiina Samoa e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sao na Faapito, ia Fiame Naomi Mataafa ma lona auvaa, ia, i le faagasologa pea o tulaga fai o galuega fai, ia, aua le atinaeina o si o ta atunuu pele o Samoa. Ioe. I le aso lenei Samoa, ia, na maitauina sa faapena ona i ai i le motu tele i Salafai, ia, le Afioga i le Alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Minisita o Aoga, Tu ma Aganuu o le ta atunuu, aemaise foi o le Soifua Maloloina, aemaise o nisi o Minisita, ia, ma sui a Minisita, ia, aemaise o Faauluuluga o nei Matagaluega. Mafua i se a? O se feiloaiga sa faapena ona taumulimuli i ai le tatou polokalame ma lana maitau nonofo Samoa. I tulaga lava o lo o faapea ona malaga atu ai ia lana Afioga i le Taitaifono a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i le Laauli a le Malietoa aemaise o le Aiga Kapeneta, o Faauluuluga o Matagaluega, i tulaga lava e pei ona i ai le poloketi, ia aemaise o le $1 miliona e pei ona matuai luga lalo toso ma toso solo i lagona o tagata ma ua le mautonu ai foi ia finagalo o le atunuu, ia ona e ese foi le auala o lo o faapea ona uia e Tuilaepa ma le HRPP i tulaga lava e pei ona i ai ia le miliona tālā e pei ona folafolaina e le faigamalo ua ta totofia Samoa, ia, e kapeteneina ia le sa o le ta atunuu. Ioe. O le auga ma le faamoemoe o le aso lenei i le motu tele i Salafai, e amata mai lava i le itumalo o Asau seia paia ia Falealupo i le aso lenei ma le matau atu o le tatou polokalame. Ia, o le matimatiina o lagona ma finagalo aemaise o fetufaaiga o le falatoso, ioe, i lana afioga i le alii Minisita ma le aiga Kapeneta sa latou auai ma faauluuluga o Matagaluega ia tulaga lava ua le atinaeina o lo ta atunuu i Samoa, aemaise lava i totonu o nuu ma afioaga. Ioe, o se feiloaiga sa faamalamalamaina ai ia fuafuaga fai a le Faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e tusa ma lana anavatau sa alagaina, a o faapena ona foli mai i tulaga e pei ona i ai ia le faiga palota tele a le ta atunuu ia Aperila i le aso 9. A o se faatasiga ma se mafutaga i lenei aso sa matauina le faatumulia. Ma o se fiafiaga lena i le tatou polokalame Samoa. O le upu tautino i nisi o tootoo sa matauina lo latou momoliina o le agaga faafetai mai o latou loto ma o latou fatu i le faigamalo ua e filifilia Samoa. E mafua i se a? Ua foi o i o lea ua faapena ona faataunuuina ai ia lagona sa pese ai le HRPP ma ona taitai amata mai lava i le afioga i le Tootooalii ua fai i lagi i le folauga. Le afioga i le Aloalii aemaise le susuga i le Tuilaepa ma le HRPP i totonu o le 40 tausaga Samoa e sa latou taitaia ai lo tatou atunuu o mea e lelei i Tumua po o Upolu Samoa e faapena foi ona lelei i le motu tele o Safai. Ma o lagona ia na ou matauina i le aso lenei ona o le agaga faafetai a totoou a uli o, le, o, o ia foi afioaga ma nuu sa faatasi ai lea mafutaga i lenei aso, ma ua latou tautino ai le solo o le tamaloa. A e le tatau ona melea faamanuiaga. Faafetai, faafetai i le faamoemoe o le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aua o lea ua toe agai atu e molitai atu ia faamanuiaga e ala i atinae ma so o se fuafuaga fai a le Malo, ia aua lava ia le soifua folau o Samoa i le motu tele i Salafai. Ioe. Ma o itu ia sa ou matauina i le mafutaga lea i le aso lenei. Ioe. E le o se mafutaga faa vaega faaupufai e pei ona masani ai ia le faalauiloa a le HRPP, aemaise foi ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, leai. O le feiloaiga a le au tausifanua, ioe, o alii ma tamaitai faifaatoaga o faigafaiva a ia itumalo, ia aemaise o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia ma isi foi Minisita e pei ona latou auai i tulaga e aoao manogi ai, ia ma le faamalamalamaina o fuafuaga fai a le Faigamalo, aemaise lava ia tulaga e pei ona i ai le faamatuu mai e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le $1 miliona i itumalo uma o Samoa, ina ia faapea ona puepue ai ia ma atinaeina ai ia le lotoifale o nuu ma afioaga. O se polokalame Samoa e pei ona e faafofoga i le tele o taimi, o le ta mafutaga ma le ta faletoloso e alagaina pea e la outou auauna lenei o lo o talanoa atu Samoa ma le agaga o le faamalo ia ma le faafetai i le ta faigamalo ua tulai mai. Ioe. O se vaaiga manaia lea i lenei aso. O lenei foi ua maua i le tatou polokalame Samoa ia tulaga e pei ona i ai lava i totonu o le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ia lafoga a le aiga Sa Levi o lo o faapena ona tausinuu ma faafaletuluia i le tele o afioaga o totonu o le ta atunuu i tulaga e pei ona i ai lafoga lea sa matauina e Samoa potopoto le lalolagi atoa. Na matuai molitai ai e le HRPP le aufaigaluega totofi a le Atua i le faamasinoga i lena tausaga na se i mavae atu, matua i le Paeaiga 16. Ioe. Ua manino auofala i tulaga e pei ona ave ai ia ma poloaiina ai e lana Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise foi o le Aiga Kapeneta ia le Minisita e a ia ia le faamaopoopoina o le Tulafono lea ina ia tapena loa ma faatinoina loa ia tulaga ia e faapena ona toe aveeseina ai ia aveeseina ai ia lafoga a le paia ma le mamalu o le aiga Sa Levi, ia e pei ona tapisa ai ia lo ta Malo mo tatou tagata. Ioe, o se o se tasi o fuafuaga ua leva ona ou tulitulia, peitai ane, ia o lea ua faailo tupe mua i tulaga e pei ona i ai lau faafogafoga tapuai Samoa ai i fuafuaga fai a le ta faigamalo. O se tasi o mataupu Samoa o lo o faapena ona agai ai ia le Tamaitai Palemia ma le Aiga Kapeneta i tulaga e faapena ona toe faataatia lelei ai ia alafua, ia, ma tulaga o le tofiaina o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Ioe. Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i lenei taeao liugalua, tasi lenei o mataupu sa faapena ona luga lalo i ai ia manatu ma lagona o Tuilaepa ma le Vaega. Ioe. Tulaga e faapena ona latou talatalaina ai ia le faavae o le ta atunuu, aemaise o le tofiaina ia o se tasi o tamaaiga e faapena ona avea ia ma ao mamalu o le Malo o Samoa. O lea foi ua maua le tatou polokalame, ia ua faagasolo tulaga uma ina ia tau lau o le faamoemoe e pei ona alagaina e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i totonu o lana anavatau, o le taimi lava e te tofia ai i latou Samoa ma sii i outou aao ma lou lima e avea i latou ma auauna o le atunuu e ala i le taitaiina o le ta Malo o Samoa, tasi lea vaega o le anavatau. O le a? Toe faafoi lelei le vai i le mata o le vai i le mea na tafe mai ai. O le a le uiga o lea faamatalaga? Toe foi lelei le paia, le mamalu ma le paia o Tama Aiga i tulaga maualuluga, ma o le ao o le Malo o Samoa e ao ona tuuafu. Ia, tuuafu tulaga e pei ona valaauina ai ia ma tofia ai se o le a faapena ona filifilia. Ma o se mataupu Samoa e ina ua ou maua i ai le faamatalaga i lenei aso, a na ou manatu ifo ai i lou loto ma ou faapea ifo, a o lo o tapuai Samoa. O lo o fia faafofoga lou atunuu ona o se mataupu e ese ma le taua. Ia, Samoa e ma lau faafogafoga i tulaga ua lava se o le a valaauina mai tama aiga e faapena ona tofia e avea ma ao mamalu o le ta Malo Samoa ua tapena ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i se o le a faapena ona filifilia i le tausaga o muamua mai ma o le a faapena ona tuuafu lona soifua ia i tulaga e pei ona i ai le tulai mai e avea ma faaao mamalu o le Malo o Samoa. Ia, tatou patipati i sia mea. Ia, e ao ona tatou patipatia ai ia le moe ma le tofa mamao o le faautautaga loloto i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, ia aemaise foi o le aiga Kapeneta o le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Pei lava ona ou taua Samoa i le Aso Lua o le tatou mafutaga, tulaga o lo o faapena ona agai i ai sailiiliga ma suesuega a lau faigamalo ua totofi i tulaga lava o tupe sau i totonu ma le alu atu i fafo. Ioe, o le tupe ua faapena ona mei ese ma le tupe ua le iloa po o le taga ai o alu i ai. O nisi ia o tulaga o lo o faapena ona agai pea i ai ia le tilotilo o le tatou polokalame, pei lava ona ou fai atu, toeitiiti lava oo i ai. Ioe. Toeitiiti lava oo i ai i tulaga ia, ia, e pei ona faatinoina ai ia fuafuaga fai a le ta faigamalo ina ia tulai mai Samoa i se tulaga o se faigamalo lelei. Ioe. I so o se vaega ma so o se itu, ina ia faapea ona taoto lelei i lagatonu ia tulaga o le faafoeina o le agaigai i luma o le ta faigamalo Samoa, aemaise le matamata atu ma le tilotilo atu a Malo tetele o le lalolagi lea o lo o faipaaga. Ia, ma lo tatou atunuu pele o Samoa ma lona faigamalo. O nisi ia o vaega Samoa i lou atunuu pele na ou manatu ou te logologoina ai oe i fuafuaga fai a le ta faigamalo le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, i tulaga lava e pei ona latou alagaina i le latou manifeso ma faataatia mai ai le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea lava ua vaaia. O lea foi ua matamata totoa le tatou polokalame 13 vaiaso, a, ae o lea ua matua amata lava ia, ona taunuu ma faataunuuina ia le tele o fuafuaga e pei ona latou folafola mai ia te oe le Samoa aemaise Papalii lenei e talanoa atu. Ia foi la ia le viiga, le faafetai i le Atua, ia, ona o tulaga i lau tapuaiga Samoa, ia, a o faapena ona alofaiva ai ia le ta faigamalo ua e filifilia i tulaga e faatinoina ai ia le lelei ma le matagofie ma le taoto lelei, ia, o le faigamalo o Samoa mo nei ma taeao, aemaise o le lumanai manuia o ni outou alo, ia, ma se atalii o Papalii i le lumanai. Ioe. Ae ou te le i oo Samoa i le tulaga e pei ona autū i ai ia le lauga faatamapaua i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga i le aso lenei, ou te fia talanoa i totonu o Niu Sila i lau faafogafoga tapuai Samoa. I tulaga e pei ona i ai ia le Koviti-19 aemaise o tui puipui e pei ona logologo puialii ai pea le paia ma le mamalu o Samoa i totonu o Aukilani, ia ma Aotearoa nei. Ioe. Ona o le mafuaaga Samoa e, o le aso lenei i le taeao o lenei aso, ia, sa faapena ona ou tuua ai Aukilani ma ou malaga atu i Waikato, ioe, po Hamilton. Na ou kolosinaina ai ia le saolotoga o itumalo e lua i le taeao lenei, ia, ona o se tasi foi o afafine sa faapena ona aotauina i le Waikato University, ia, mo le toe faafoisia mai, ia, i le matou mafutaga i totonu o aiga. Ou te fia molimau Samoa i lau faafogafoga i lenei itula o le aso ona o tulaga e pei ona fofola mai e le Tamaitai Palemia o Niu Sila aemaise le Faigamalo, ia atoa ai ma le soifua maloloina i tulaga ia. Ioe. O le upu tautino Samoa e, afai o ia te oe le faatalalee, afai o ia te oe le manatu lava lea e leai o ia te oe se saolotoga e ese mai i le saolotoga o le paia ma le mamalu o i tatou uma, a, o lea o le a ou tau sao atu ia te oe i le aso lenei. E le viiga o le Atua i tagata i le aso lenei. Mafua i se a? Maea lelei ia tui puipui e lua o Papalii ma le aiga. Faatolu, faafa ona faia pea ia siaki o le Koviti masani po ua aafia se tasi i tulaga e pei ona i ai ia le faamai oti i Samoa. Ioe. Ae ou te le i malaga i le aso lenei Samoa ma lau tapuaiga, sa faatonuina au e le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ua faapea ona ou valaau i ai i tulaga e ao ona ou uia, ia aua lava le toe molitai mai o le ola o le afafine i totonu o lou aiga. O le upu tautino o Samoa e, afai e le i faia sou tui, pe le i atoa foi tui e lua, ua faamaeaina o le soifua o so o se Samoa, ae afai o la i ai sou aiga, se mataupu anoa ma so se tulaga i le soifuaga nei e te fia malaga ese ai mai Aukilani i le mea o lo o faapea ona papaaao ma alaalatai ai ia le toatele o le paia ma le mamalu o Samoa. Afai e le o ia te oe le atoaga o mea ia, a, e le mafai ona e alu. Ma e le mafai ona tuua oe. O le puipuiga a alii malu ina ua ou malaga atu i le taeao lenei e matautia, ma e to i ai le pulou o Papalii. E momoli i ai le agaga o le faamalo ma le faafetai i le galuega fai ma le tutuaai a alii malu o le Malo ma i latou ua tofia, latou te puipuia ia le va o lea itumalo mai lea itumalo. Ioe. Ae ua avea ma auala ou te molimau atu ai ia te oe Samoa e ma lau faafogafoga tapuai. Afai lava o lo o ia te oe le musuā, afai lava o lo o ia te oe se talitonuga ma lou saolotoga, e le faataunuuina ai ia le puipuiga o lou soifua i le soifuaga nei, e ia te oe le faitalia. E le toe tauanauina foi oe e le ta polokalame. Ioe. Ae ua ou molimau atu, afai e i ai se e pele ia te oe i tua atu o Aukilani, i nisi o itumalo o le atunuu nei Samoa, ae e te le i faatuina, sorry uefa, e matuai le mafai, le mafai lava ona e kolosia ia tuaoi o lea itumalo ma lea itumalo. E ia te oe ia le tali o lena faamanatu, ma e ia te oe foi le faitalia, ae o le molimau lena a le ta polokalame i lau faafogafoga tapuai Samoa. Ioe. Ko so tatou fala. Si o tatou faia tala o le tagata lea. Ioe. Toso le tatou fala i tulaga e pei ona faapena ona teena ai e le Tofa ia Maulolo po o le Susuga ia Tuisamau ia le fai lipoti o le tusitala a le nusipepa o le Samoa Observer i le aso ananafi, ma ia faaupuina ai ua tasi le afioaga o Afega e latou te teena ia se sui mai lea nusipepa faasalalau e tasi i totonu o le ta atunuu Samoa e i le latou galuega fai ua soo ai Samoa, ae o le matau atu a le lalolagi atoa i mea o lo o tutupu ma mea o le a tutupu, o mea ua folifoli mai o le a tutupu i le ta atunuu, a, ae teena loa e tama ia ananafi. Ioe. Mafua i se a? O a ni vaega ogaoga o lo o faapea ona tulai mai tua o le teena o le tusitala e le alii po o le sui faaolioli a le HRPP i totonu o le afioaga Afega tulou le nuu ma le afioaga i outou paia ma outou mamalu. Ae ona o le mea ua tupu ua fia tautala i ai ia Papalii ma lana polokalame faifaipea faatamapaua ae le polako. Ioe. Samoa la se i ou faatepa a oe i tulaga nei e pei ona i ai le vaitau o le misela. I le vaitau o le misela ina ua faapena ona matauina le tele o soifua o alo ma fanau o lo tatou atunuu na maumau ai. Na fetuleni atu tulaga e pei ona i ai le au faasalalau ma le au tusitala a le lalolagi i totonu o Samoa. I totonu o Samoa. Ma e le o mafai ona aveeseina e lou mafaufau tulaga e pei ona fesiligia ai e se tasi o tusitala lauiloa mai le Malo tele o Peretania ia le Susuga i le Tuilaepa i ia faatasiga i tulaga e pei ona i ai le misela. O le faafesili sa faapena ona faafesili ai ia le tusitala mai Peretania na ia fesiligia ai, aisea? Aisea na le tulai ai le Malo e faatino ona tiute aua le puipuiga o ona tagata ina ua matauina ia le tele o ola o alo ma fanau ua maumau ona o le misela. O le a le taliga mai e Tuilaepa? Sele, fe ke sau ai. O le a faafefea ona e sau e te le malamalama i le tu ma le aga a le nuu lenei ma le atunuu lenei. Te le malamalama. Ioe. E le tatau foi ona e fesili mai ia Tuilaepa i tulaga o lau faafesili. Ae alu oe e te faafesili i tulaga o lo o i ai le faigamalo a Peretania i le fia miliona o tagata o lo o faapea ona nonofo ai. A o le manaia ia o le fesili a le, a le tusitala lea. Ioe. Ae tali se a i ai ia le Palemia o le ta atunuu i lea vaitau, ma taumafai e esiesi ese ia le galuega faatusitala. Ioe. O nisi o lafoga a Tuilaepa i lea faafesili e pei ona tuuina atu e lea tusitala mai Peretania malaga mamao mai lava ona o le fia tulituli ma tagauina o tulaga ua faapena ona oo i ai ia le matagofie o le Samoa. Ioe. Ia, taua e Tuilaepa, o le galuega a le Malo. Leai matou te taumafai ina ia aoaoina o matou tagata. Ioe. Matou te taumafai i auala e aoaoina ai o matou tagata. Samoa e ma lau faafogafoga i vailiu o le tali ma upu a Tuilaepa i ia mafutaga, a, na matuai salalau ai le matagā ma le luma o Samoa i fafo mai o Samoa i faasalalauga a le au tusitala ona o lafoga. E foliga mai, o Samoa o ni tagata vaivai, faatauvaa, le aoaoina. Ioe, o ia o tulaga lea. Ua le tali a le Atua i le aso. Ia, o lo o i ina le vaega lena. O le a mimilo mai le faamatalaga a le ta polokalame i le sui faaolioli a le HRPP ma lona teena o le sui tusitala ma le sui faasalalau o le nusipepa le Samoa Observer. O le faafesili a Papalii i le lautofa Maulolo, Aisea? Ae aisea ua e taai faafalaina ai ia le paia ma le mamalu o le afioaga o Afega tulou? Ia po o le itumalo o Sagaga 2 e tusa ma lou teena o le au faasalalau, o le lea le latou matafaioi, o le latou galuega fai i le ao ma le po 24 itula o le aso. I so o se se vaipanoa o Samoa, a, e ao lava ona i ai le autala, ina ia faapea ona lipotia taualumaga o so o se mea lelei, leaga, feoloolo, matagofie, o a ituaiga faaupuga uma, o le galuega lena a le au tusitala. Ioe. Ae aisea? Afai o tulaga ia ua manatu lea sui faaolioli a le HRPP na te faataunuuina o lona tulieseina, o le upu tautino o le ta polokalame e faailogalanu. O se uiga faailogalanu, o se uiga matagā, ma o se uiga e tau mai ai lona tuumaualaloina o le galuega faasalalau o lo o faapea ona galulue i ai ia le au faasalalau a Samoa. Ioe. Afai o ni tulaga i totonu o le afioaga Samoa e leaga, o le o lo o faapea ona puleaia ia mea ma avea, ioe, ma avea ma pule tutasi. O lea foi nusipepa ua leva lana tautua i totonu o le tatou atunuu e aumai le afioaga o Afega, tulou. Tulou i Tu Taulagi, ioe, le afioga ia Savea Sano Malifa. O le Afega O lona uiga, ua tau mai ai i i a Papaii i le teena e Maulolo i le aso ananafi o le tusitala a le Samoa Observer. E sese la le mea lea na taulagi ananafi. Ioe. E sese le mea lea na taulagi ananafi i le paia i le aiga sa Gaufaleai aemaise foi lo lua toalua Fata ma Maulolo. Ioe. Ia, ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, a ua tasi le afioaga. O le matua sese lava. E sese ma e sese i sini. Ia tulaga e pei ona i ai outou lagona, pei ona maua e le tatou polokalame. E faafefea ona outou fai mai ua tasi le afioaga o Afega aemaise foi o nisi o pitonuu o Sagaga 2 e i ai Malie ma Tuanai? A, se o le upu tautino e leai. E le i oo i le aso ia e iloilo ai ia le auro i le afi i tulaga e pei ona i ai la outou faiga filifiliga Sagaga 2. I le aso foi ananafi ma le polokalame i le matau atu a le tatou polokalame Samoa e ma lau tapuaiga, ia, o le tau faaleaga. na toe oo i ai saasaaga a Tuilaepa i tulaga e pei ona i ai le mea na tupu i Mulinuu i le aso 14, lea sa o latou faananau ai ina ia o latou o atu e ulufale i le Maota Fono o Samoa. Na toe oo i ai le saasaaga a si tui i le vaega lea. Ma ia tautino i ai i lea faalauiloa i le aso ananafi, afai o le a toe tulai mai ia le HRPP, o le a fai loa se aso malolo e faailogaina ai ma avea o se aso pogisa ia tulaga e pei ona taofia ai i latou, ia, i fafo mai o le Maota Fono, ia ae faamalumalu i ai ia le maafala la e tu i Mulinuu. Ioe. Tulaga lena. Aisea? Aisea o le a avea ai lo latou solitulafono e avea o se aso malolo o Samoa? E tele mea o le le usitai, e tele mea o le latou soli o le Tulafono, e tusa ma le faatonuga a le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, malamalama i ai. O le matua malamalama o Tuilaepa ma le Vaega. Leaga e 23 tausaga o avea Tuilaepa ma Palemia. Ma lena foi taimi o Palemia Tuilaepa, e manino Tuilaepa i tulaga i ai Tulafono o le Maota Fono o Samoa. Mafua i se a? A lea sa molimauina e Samoa. Ua avea ia le fofoga o le fono i nā paeaiga ua mavae atu Samoa, ua o se teu fugalaau. Ia, e usu i ai le pese a tamaiti. Ua o se teu fugalaau e tu mai luga o se laulau. Ia, ae a? Ae fai uma e Tuilaepa lena ma lelei. Ia. Tulaga la na sa oo i ai le faalauiloa a le HRPP ananafi. Ae i ai le mea na tupu. Na oo foi i le talanoa ma le faafesili a le paia foi o lea foi itumalo i tulaga o eleele. Manaia le tali. Tulaga e pei ona alalaga ai le tatou atunuu ma molimauina foi e nisi e tagata ma o latou lagona ia le tuuina atu e le HRPP ma Tuilaepa o tatou eleele i tagata mai Saina. Ioe. Ia ma nisi lava o vaega e tai pei ona i ai ia le uafu na fuafua e faia i le gataifale o Vaiusu ma Faleatalua. Ioe. Ia ma nisi o galuega ua faapena na le faataunuuina e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o le fesili a Papalii, aisea lava na le mafai ai e Tuilaepa ona ia talia ia tulaga o eleele pei ona i ai ia le Tulafono le la TRA 2008? Aua foi o i lea e faapogai ai ia le tuitui pea ma le tuufesili pea o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ia Tuilaepa ma lana faigamalo, aua o i latou sa faia lea Tulafono. Aisea? Mo Sagaga 2 ma le faafesili na ave i le HRPP ma lo latou taitai i le aso ananafi, ou te faapea atu ma ou luitauina outou ia sa faafesili i tulaga o eleele ma fanua. E ao ona outou talaao ane, e ao ona outou faatasi ane i le faalauiloa a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le aso Toonai o le vaiaso sa nei. Ona outou fesiligia lea ma toe saga fesili pea ma faaleo i ai tulaga o le la TRA 2008. Afua i se a? O lo o alaga Tuilaepa. A i ai ni tulaga faapea e ao ona faafesili ia Fiame. Aua foi o Fiame sa avea ma Minisita i lea vaitau o lana faigamalo i tulaga e pei ona i ai mataupu nei. Ioe. Ma e ao la ona ou luiina se tasi o lo o faapea ona faafogafoga mai i le tatou polokalame. A, e ao ona outou fesili i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo ua ta filifilia i le Tulafono o le la 2008. Ioe. Ina ia faapea ona aumai ai se tali manino o tulaga o eleele, ia, o lea o lo o faapea ona fekamia'i solo ai ia le tali ma faamatalaga tuuina mai a le Taitai o le HRPP aemaise foi le latou vaega e tusa ma outou manaoga. Ioe. Maulolo Tavita, tapafua i le suafa. O le upu tautino a Papalii ma lana polokalame faatamapaua ae le polago i tulaga e pei ona e teena ai ia se uso a tusitala, se uso a faasalalau i tulaga e pei ona i ai le faamoemoe ma le faalauiloa a la outou vaega, aemaise o lou faasauni i tulaga e pei ona i ai ia le filifiliga o se o le a avea ma faipule o le itumalo o Sagaga 2, se ou te ofo ae ou te le maofa. Ioe, e ao ona e talia so o se tagata. E ao ona e sapaia so o se tagata. Mafua i se a? O le filifilia o se avea ma faipule, ua atoa i ai. Ua atoa i ai tino o le tama i lana tofa, o lana faautautaga, i tulaga amata mai lava i se toe ulutaia, o e ua sina o latou lauao seia oo lava i se pepe faatoa fanau mai i totonu o nuu ma afioaga ma itumalo ma le atunuu. A, le faipule e moni le alofa, e na te le teena so o se tuaiga tagata. Ae o aga ma amioga, ia ma tulaga e pei ona tulai mai, a, sa ou manatu, sa ou manatu e lava le tofa ma le faautautaga maulolo. Ioe, sa le tatau, sa le tatau ona e teena ia le tusitala mai le, nu, mai le nusipepa numera tasi a Samoa, aua o te faaupuga la e, ma o le upu tautino. Ioe. Mafua i se a? Leaga o le nusipepa, o le au tusitala, o le e ona le nusipepa, ua lauiloa ai Samoa i le lalolagi atoa i tulaga o lana finau i mafaufauga ma le tusiaina o le ogaoga o mea sa faapena ona tulai mai, ma o lo o tulai mai, ma o le a tulai mai i totonu o si o ta Malo laitiiti o Samoa. No. Ia, o le aso Toonai nei, o le a faapea ona savalia ai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le afioaga o Afega, ia aemaise foi le itumalo o Sagaga 2. Ia ona e pei ona ou taua Samoa e ma lau faafogafoga tapuai e toatolu sui o lo o faapena ona taufetuli ai ia i lalo o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le fetalaiga ia Fata ma Fata, ia aemaise foi le fetalaiga ia Faalogo mai le afioaga o Malie. Ioe, ia, o lo o i ai i le itumalo le filiga i le musumusuga a le Agaga o le Atua i se tasi e tulai mai e moni le alofa. Ioe, e moni le alofa, e saili malo aua le lumanai manuia o lona itumalo ma ona tagata, aemaise ia o Samoa potopoto. Ioe. O le aso Faraile, o le aso a taeao, ia o le a savalia ai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, Sagaga 4. Ioe, e i ai le faamoemoe e amata taeao i le afioaga o Levi, ia, agai atu i Lotosoa, ia po o nisi o pitonuu o lea foi itumalo leaga e fai si tele, ia ona faamaea lea i le taeao o le Aso Toonai, ae le i see mai ia tulaga e pei ona toe malaga atu ai i lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo ua ta totofi Samoa i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i nei itumalo, e le o se faalauiloa ma o le upu tautino lena Papalii. Ae ua na ona toe o atu e faamanatu ma toe fesiligia le tofa, le moe ma le faautautaga a nei itumalo, faafetai nei itumalo, a ua, ua faaluaina o latou avanoa. Ioe, e momoli mai ai o latou lagona, momoli mai ai o latou manaoga i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le faigamalo ua e totofi Samoa e, ma sii ai le lima o Papalii ma le ta polokalame. Ia, ua se lumanai manuia o nei itumalo, ia aemaise o itumalo uma o Samoa, e le gata i Puleono i Salafai o Tumua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ioe. Tulaga lena e pei ona i ai ia le faamoemoe i lenei vaiaso. Ae mai le taimi nei Samoa e lou atunuu pele, a, ia, o le ta mataupu lena. Ua ou manatu ou te logoina ai foi i lau tapuaiga si ou atunuu pele i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga. Ae o le aso Toonai Samoa, a, ua ou tilotilo i tulaga e pei ona i ai le tau e foliga o le matua lagi lelei o le aso Toonai. Ioe. Ma e i ai le talitonuga o la outou auauna Samoa e lou atunuu pele, a, o le a matua mau i i ia le faiva o Papalii i le gataifale, ia aua lau tapuaiga Samoa. Ioe. Aua lava lau tapuaiga i tulaga e pei ona i ai lenei vaiaso sa ma le tatou mafutaga. O le mea lea Samoa e lou atunuu pele, ta feiloai i le Aso Toonai. Ioe. Ta feiloai i le Aso Toonai. Ia, e faaiu ai foi ia le ta mafutaga i lenei vaiaso sa i le alofa faifaipea o le Atua i lo outou soifua folau Samoa e le atunuu, ia aemaise foi o le ola faatauvaa o la outou auauna. Samoa, afai ua i ai se gagana ua le tautamalii, se pati ua sala i lau faafogafoga tapuai Samoa lou atunuu pele i lenei itula o le aso ma le ta mafutaga, ia, ou te asuasu atu vaimalu i lau faafogafoga tapuai, ae foi mai. Foi mai se gagana ma se upu ua le tautamalii i lau faafogafogaaga, ia Papalii i la outou auauna ma le polokalame faatamapaua ae le polalo. Ae ou te alofa tele mo oe Samoa lou atunuu pele. Ma ia faamanuia le Atua o Sapaota ia te oe Samoa, amata mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, ae a le aiga Sa Levi o Sulivaia o le lagi i le soifuaga nei, ia ma le ta faigamalo ua e totofi. Manuia toe taimi o le aso ma lau faasauga Samoa, o la outou auauna lenei. O Papalii Fioivaa, Taula amo le lua, ia ma le ta polokalame faifaipea, faatamapaua ae le polako. Soifua ma ia manuia oe Samoa.